Bore da, pawb yn Caersalem a pawb sydd adre yn gwylio hefyd. Croeso cynnes i chi gyd i'n oedfennu ar bore Dydd Sul. Dwi'n gobeithio bod chi wedi joio'r awr extra yn gwely. Mae ffôn i newid yn automatically, so o'n i fel, dod alarwm heb fynd, ac o'n i'n meddwl, dwi wedi deffro cyn 8, dwi dal fatha di blino, wedyn i'n meddwl, actually mae 9:00, so ella i ddim cwyno. O'n i jyst yn meddwl, so ni'n cael darllen salm dros ni bore yma, a dwi'n meddwl, efo y thema be mae Arwel yn mynd i siarad amdan heddiw, dwi'n meddwl bysa'r salm yma yn foundation really da i ni, gadw yn y meddwl fel dyn ni'n troi at yr arglwydd i addoli ac i ddysgu o'i air o bore yma. So salm 40, a dwi'n mynd i ddarllen yn cychwyn adnod 1, a dwi'n siŵr ond lle dwi'n mynd i stopio eto, achos mae'n jyst yn really da, mae'n jyst yn cario ymlaen, mae'n really da. So, ar ôl disgwyl yn frwd i'r arglwydd neu rhywbeth, dyma fo'n troi atai. Roedd wedi gwrando arna'n gweiddi am help. Cododd fi allan o'r pwll leidiog ar mod trwchus, rhoddodd fy nhraed ar graig a gwneud siŵr mod i ddim yn baglu. Roedd gen i gan newydd i'w chanu, can o fawl i ddew. Bydd llawer o bobl yn gweld be mae'n ethog yn dod i drystio'r arglwydd. Bydd yr un sy'n trystio'r arglwydd wedi fendithio'n fawr. Dydy o ddim yn troi am help at bobl sy'n brolio hynny ac yn deud celwydd. O arglwydd fy niw, rwy sy'n gwneud cymaint, rwy wedi gwneud pethau rhyfeddol i gyflawni dy bwrpas yno ni. Does neb yn gallu dy rwystro di. Dwi eisiau sôn am y pethau hyn wrth bobl eraill, ond mae yna ormod ohonynt i'w cyfri. Nid aberth a goffrwm rwy ti isio, mae hynny'n amlwg i mi. Ddim am y berthau i'w llosgi ac wrthymau dros bechod rwy ti'n gofyn. Felly dyma fi'n dweud, o Dduw, dwi'n dod i wneud beth ti eisiau. Fel mae wedi ysgrifennu amdanau yn y sgrôl. Mae dy ddysgeidiaeth di'n rheoli fy mywyd. Dwi wedi dweud wrth y gynulleidfa fawr am dy gyfiawnder. Dwi wedi dal dim yn ôl, ti'n gwybod hynny o arglwydd. Nes i ddim cadw'r peth i mi fy hun, a dweud wrth bawb dy fod ti'n dduw ffyddlon ac yn achub. Dydw i ddim yn cadw'n dawel am dy ofal ffyddlon di. A dwi'n meddwl mae'r geiriau yna just yn ffantastig. Mae amdan brolio Duw, brolio daioni, hawlioni a cariad Duw tuag ata ni yn ein bywyd. So, nhw'n ni droi at yr arglwydd mewn addoliad. Dyna ni'n mynd i ganu tair can just yn llifo fewn i gilydd, just yn brolio Duw a daioni Duw. So, os ydych chi eisiau sefyll. Mor fawr y bwlch a fi unwaith rhyngom, mor fawr y mynydd tu hwnt i mi, ac mewn anobaith fe droes i'r nefoedd gan ddweud enw yn y nos, a thrwy'r tywyllwch daeth dy haelioni, chwalodd gysgodion benau di. Y gwaith o'r ffenwyd, y diwedd selwyd, Iesu Grist fy ngobaith byw. Pwy a ddychmygau? Pwy a ddychmygau y fath drigaredd, pa galon dreiddiar diddiweddras, diwyr holl oesoedd, ddaeth o'r gogoniant i gario mai anghywilydd. Y groes lefarodd, rwyf wedi maddau, brenhin oedd alwodd fi. Hyfryd waredwr i mi'n dragwyddol, Iesu Grist fy
Tawelwch y llew ariodd, does gan y bedd ddim hawl arna. Pan ddaeth y bore, selwyd a ddewyd, dy gorff i farw, a ddaeth yn fyw, ac o'r tawelwch y llew ariodd, does gan y bedd ddim hawl arna i. O Iesu dy fuddugoliaeth di. Halleluia, clodir unrhydd oedd fi. Halleluia, nawr o angair wyf yn hir, chwalais bob un cadwyn fi. Mae achubiaeth yn o ti, Iesu Grist fy ngobaith byw. O Iesu Grist fy ngobaith byw. O Iesu Grist fy ngobaith byw. Cyn i mi ddweud un gair, fe genais droso fi. Ti di bod mor dda i mi. Cyn i manadlu mewn, anadlais arna i. Ti di bod mor hael ata i. O, mae mor hyfeddol, mor aruthrol, gariad gwyllt fy niw. O, mae'n brwydro'n ddyfal, chwilio amdana, heb y 99. Allwn ni'm talu, dwi'm yn ei heiddi, eto'r oes dy hun i mi. O, mae mor hyfeddol, mor aruthrol, gariad gwyllt fy niw. Dy elyn o ni, brwydrais di'n hachub i. Ti di bod mor dda i mi. Ro'n i'n teimlo'n ddiwerth, talais y pris i gyd. Ti di bod mor hael ata i. O, mae mor hyfeddol, mor aruthrol, gariad gwyllt fy niw. O, mae'n brwydro'n ddyfal, chwilio amdana, heb y 99. Allwn ni'm talu, dwi'm yn ei heiddi, eto'r oes dy hun i mi. O, mae mor hyfeddol, mor aruthrol, gariad gwyllt fy niw. Sdim cysgod heb ei leio, mynydd heb ei ddringo, ti'n chwilio amdana i.
Dim wel na wneud ymchwel, celwydd sy'n ddiogel, ti'n chwilio amdana i. Sdim cysgod heb i'w leio, mynydd heb ei dringo, ti'n chwilio amdana i. Sdim wel na wneud i ddymchwel, celwydd sy'n ddiogel, ti'n chwilio amdana i. Sdim cysgod heb i'w leio, mynydd heb ei dringo, ti'n chwilio amdana i. Sdim wel na wneud ymchwel, celwydd sy'n ddiogel, ti'n chwilio amdana i. O, mae mor rhyfeddol, mor aruthrol, gariad gwyllt fy niw. O, mae brwydro'n ddyfal, chwilio amdanaf, heb y 99. Allwn ni'm talu, dwi'n yn ei heiddi, o'r hoes dy hun i mi. O, mae mor rhyfeddol, mor aruthrol, gariad gwyllt fy niw. Allwn ni'm talu, a dim ni heiddi fo. Edrychaf arna ti, beth all fy llethu, rhod y olwg i weled fel y ti. Edrychaf arna ti, ti yw fy nghymorth i, roddwyth uned, ti'n gwybod yn well na fi. Edrychaf arna ti, beth all fy llethu, rhod y olwg i weled fel y ti. Edrychaf arna ti, ti yw fy nghymorth i, roddwyth uned, ti'n gwybod yn well na fi. Caraf ar glwyd ti i'w ngrym, caraf ar glwyd nghariannu, caraf ar glwyd ti i'w nhrau, trwy mywyd ac am byth, caraf ar glwyd Dduw. Hallelujah. Hallelujah, breni
mywyd ac am byth, carafar blwydd Dduw. Tra mywyd ac am byth, carafar blwydd Dduw. Felly, byddwch yn ufudd i'r arglwydd a'i addoli o ddifri. Taflwch y diwiau eraill sydd gynnoch chi i ffwrdd, a rhoi eich hunain yn llwyr i'r arglwydd, Duw Israel. Doedd dim brenin yn Israel yr adeg yna. Roedd pawb yn gwneud beth roedden nhw'n feddwl oedd yn iawn. Dydy Duw ddim yn edrych ar bethau yr un fath ag y mae pobl. Mae pobl yn edrych ar y tu allan, ond mae'r arglwydd yn edrych ar sut berson ydy'r rhywun go iawn. Ydy, mae doethineb yn well na gemau gwerthfawr. Does dim byd tebyg iddi. Wrth afonydd Babilon, dyma ni'n eistedd ac yn wylo wrth gofio am Seion. Dyma ni'n hongian ein telynau ar y coed poplus yno. Roedd y rhai oedd yn ein dal ni'n gaeth eisiau ni ganu. A'n poenydwyr yn ein piwsio i'w difyru. Canwch un o ganeuon Seion i ni. Sut allan i ganu caneuon yr arglwydd ar dir estron? Paid bod ag ofn. Dwi wedi dy ollwng di'n rhydd. Dwi wedi dy alw wrth dy enw. Fi piau ti. Pan fyddi di'n mynd drwy lifogydd, bydda i gyda ti. Neu drwy afonydd, fydden nhw ddim yn dy gario di i ffwrdd. Wrth i ti gerdded drwy dân, fyddi di'n cael di'n niwed. Fydd y fflamau ddim yn dy losgi di. Dyma mae'r arglwydd yn ei ddweud. Pan fydd Babilon wedi rheoli am 70 mlynedd, byddai'n cymryd sylw ohonach chi eto. Dyna pryd y byddai'n gwneud y pethau da dwi wedi eu haddo, a dod â chi yn ôl yma i'ch gwlad eich hunain. Ffrindiau annwyl, dim y byd yma ydy'ch cartref chi. Da chi fel pobl ddieithr yma. Felly dwi'n apelio arnoch chi i wrthod gwneud beth mae'r chwantau naturiol am i chi ei wneud. Maen nhw'n brwydro yn erbyn beth sydd orau i ni. Byddwch chi'n profi'r heddwch perffaith mae Duw'n ei roi. Y daioni sydd tu hwnt i bob dychymyg, yn gwarchod eich calonnau a'ch meddyliau wrth i chi ddilyn y Meseia Iesu. Nes i dyfu fyny yn mynd i capel bob Dydd Sul fel plentyn efo'n nheulu. Nes i roed rili cwestiynu os oedd Duw'n bodoli, oedd yn rhywbeth o'n i wedi tyfu fyny efo rioed. Ond wedyn, pan o'n i 17, nes i benderfynu bod Duw yn boring, bod o gyd amdan dilyn y rheolau, o'n i'm yn gweld rhyddid yn y ffydd o gwbl, a nes i troi rownd a dweud diolch, ond ddim diolch wrth Duw. O'n i'n dreifio adre, yn ôl adre un noson, o'n i 17 oed, a dyma'r car yn hitio pwll mawr o ddŵr,
Dwi ddim yn cofio y noson, ddim yn cofio'r diwrnod na 7 wythnos wedyn. Ond dyma'r car yn fflipio drosodd ac yn mynd lawr llethyr, rili serth yn y cae yr ochr arall. Dyma fi wedyn yn cael yn e-liftio mewn hofrennydd i ysbyty Gwynedd ac oedd yr anafiadau yn ddifrifol iawn. Nes i wedyn treulio 7 wythnos yn yr uned gofal dwys yn y ysbyty Stoke, lle oedd gennau anafiadau i holl organau pwysig y corff, dweud y gwir, ond yr anaf oedden nhw'n poeni mwyaf amdan oedd yr anaf ymenydd ofnadwy o'n i wedi gael yn y ddamwain. Ac oedden nhw wedi deud yn heulu fi os bysai'n deffro o'r coma ac oedden nhw'n edrych am hir iawn fel bo fi'n mynd i deffro o gwbl. Oedden nhw wedi deud bysyn nhw ddim yn cael yr un meg yn ôl a bysyn ni yn anabal am gweddill y mywyd. Doedd na ddim eiliad neu moment lle ar fi ddeffro a meddwl lle dwi be sydd wedi digwydd. Dwi'm yn cofio hynna, oedd yn broses really slow o ddeffro'n ar y deg. Dwi jyst yn cofio y teimlad o'r heddwch mwyaf anhygoel dwi'm yn gallu rhoi mewn i eiriau o cariad Duw a presenoldeb Duw jyst yn llenwi'n enau di mewn ffordd hollol grywch naturiol. O'n i ddim yn ymwybodol ar y pryd nagon, ond oedd yna miloedd o Gristnogion yn gweddio amdanau ar ledled y byd, pobl dwi rioed i gyfarfod hyd yn oed, o ddim yn nabod fi, yn gweddio am iachad llawn o'n nghorffi. A dwi'n gwybod fel ffaith ar un noson pan o'n i yn marw ac ar un heulu fi o'r dweud tata wrtho fi achos oedden nhw'n meddwl bod fi'n mynd i farw. Oedd yna 10,000 o bobl yn Llundain yn gweddio drosto fi. Nes i wedyn treulio dros 8 mis yn yr ysbyty. Oedd yn amser hir iawn, oedd rhan fwyaf hwnna mewn fatha Neuro Rehabilitation Centre lle ar fi ddysgu cered eto, cael mwy o nerth, mynd fyny'r grisiau eto, ac yr adeg yna nes i ffeindio allan bod fi dal yn gallu chwarae'r piano yr holl head injuries, a dyma'n neuro doctor i'n dweud pan nath i weld fi, does ddim esboniad sut bod ti dal yn gallu gwneud hyn, mae hyn yn wyrth. Dwi rwan yn nyrs yn hun, ac oedd ffeindio Duw yng nghanol y storm anferth na yn y mywyd pan o'n i mond yn 17 oed. Y peth gorau sydd wedi digwydd i fi, dwi'n meddwl, mae jyst i newid yr ffordd dwi'n edrych ar fywyd. A dwi wir rwan yn gallu dweud, mae Duw yn dod â gobaith mewn unrhyw sefyllfa. Bore da, ffrindiau. Bore da i bawb sy'n ymuno adra hefyd. Diolch yn arbennig i Megan bore yma am arwain yr addoliad efo Lowri. Ond hefyd diolch am y ffilm bwerus yna da ni newydd weld nawr, le mae'n rhannu stori. Ac yn atgoffa ni be mae Cyfres y Beibl amdano. Dio ddim jyst ynglyn a rhywbeth i'r meddwl, ond mae ynglyn â sut mae stori fawr y Beibl yn helpu ni wneud synwyr o'n profiadau a'n lle mewn bywyd. A oedd y stori bwerus yna yn atgoffa ni, mae'n nid jyst syniad ydy Cristnogaeth, ond mae'n rhywbeth byw sy'n gallu'n cynnal ni drwy rai o brofiadau mwy a bywyd. Felly diolch Megan am rannu'r stori bwerus yna gyda ni. Jyst chydig o gyhoeddiadau sydyn cyn bod Arwel yn dod fyny i rannu y neges bore yma. So fydd y plant yn mynd lawr grisiau mewn munud. So joiwch blant. Wedyn heno am 6 o'r gloch, mae yna groeso cynnes i deuluoedd efo plant oedran ysgol gynradd a iau i ddod yma erbyn 6 o'r gloch ar gyfer parti goleuni. So, da ni'n disgwyl mlaen yn fawr i hynna. So, mae hwnna am 6 o'r gloch. Does dim angen cofrestru ymlaen llaw. Just dewch yn gwisgo dillad llachar neu gwisgo fel eich superhero. So,
So fach o scratch o pen yn tŷ ni pnaw yma. Ond newn ni ddofynu efo rhywbeth. So, disgwyl mlaen i hynna. Wedyn, nos Fawrth, bu fydd na sesiynau trafod yn arwain mlaen o beth da ni wedi bod yn meddwl amdano bore yma. Mae hwnna ar Zoom am 8 o'r gloch a mae croeso unrhyw un diwnio mewn i hwnna. Peidiwch poeni os ych chi heb fod i dymuno sesiynau eraill. Maen nhw gyd yn sesiynau sy'n sefyll ar eu traed i hunain fel petai. So mae hwnna am 8 o'r gloch ar Zoom a mae'r manylion ar yn gwefan ni. A wedyn yn olaf, mewn chydig wythnosau, mi fydd casgliad banc bwyd yn digwydd. A dyma yw y casgliad mwyaf prysur yn ystod y flwyddyn, achos bod ni'n dod mewn i'r adeg o'r flwyddyn lle mae'r banc bwyd yn anffodus yn fwyaf prysur. Felly, bydd yna gasgliad dydd Iau, dydd Gwener a dydd Sadwrn, ond da ni fel Cersalem yn benodol yn gyfrifol am llenwi'r rota ar y dydd Sadwrn, Tachwedd yr Ugeinfed. Felly, os oes modd i chi roi awr neu ddwy o'ch amser ar Tachwedd yr Ugeinfed, yna siaradwch efo Arwel y Lowri. Os nad ydy Tachwedd yr Ugeinfed yn gyfleus, ond bod chi ar gael ar y dydd Iau neu'r dydd Gwener, yna mae hwnna'n bosib hefyd. Ond y dydd Sadwrn ydy sort of diwrnod Cersalem i fod i lenwi'r rota. So, rota, dwi wedi defnyddio rota, fy nghas air i ddefnyddio yn y capel. Ond chi'n deall beth dwi'n dweud. Newn ni weddio nawr te, cyn bod y plant yn mynd lawr. Ei, blant, Cadog, boys, chi eisiau dod lan fan hyn? Ni'n mynd i gweddio nawr, ie? Sym rhaid i pawb, os chi eisiau. Ie, Dafydd? Na ni? Na ni dal dwylo, a newn ni siarad efo Iesu, Iawn. O Dduw Dad, da ni'n diolch bod ti'n Dduw sydd yn caru ni. Ni'n diolch bod ti'n Dduw sy'n gwahodd pawb, beth bynnag yw'n cefndir, beth bynnag yw'n hoedran, i daddoli di ac eisiau dy ddilyn di efo nerth goriwch naturiol yr ysbryd glân. O Dduw Dad, bydd efo'r oedolion nawr wrth bod nhw'n clywed neges gen ti trwy Arwel, ac yn arbennig bydd efo'r plant pan fydden nhw lawr grisiau nawr yn mwynhau amser gyda'i gilydd a mwyn amser efo ti. O Dduw Dad, bendithia pob un ohono ni heddiw. Ro llenwa ni o'r newydd efo gobaith Iesu ar ddechrau wythnos newydd. Amen. Amen. Gret, na ni. So, gyda plant dod lawr a bydd Arwel yn dod ma mewn munud. Reit, di hwnna'n gweithio? Very good. Mae'n gymaint o stwff gan rhywun yn does. Mae'n job gwybod be i wneud. Spectol, masg, microffon. Unrhyw awgrymiadau? Be ydych meddwl sy'n digwydd gyntaf? Di hwnna'n cweit iawn. A dden o reit nes i fi wisgo spectol yn dweud. Henaint ni ddaw ei hun. Iawn. Dwi'n barod, dych chi'n barod? O chi'n barod ymlaen i'n dydych? Let's be honest. Wel, croeso i sesiwn nesaf yng Cyfres y Beibl. Dwi wedi mwynhau, dwi'n bod yn arnoch chi, ond dwi wedi mwynhau'r gyfres hyd yma. A dyn ni'n gallu meddwl am rai o'r pethau dyn ni wedi dysgu yn barod. Dyn ni wedi bod yn edrych ar y Beibl. A wrth wneud hynny, dyn ni'n cael gwahoddiad dydyn ni i ddeall yn stori ni trwy edrych ar stori'r Beibl. Dyn ni wedi edrych yn gyntaf ar hanes y creu. A'r creu yna yn rhoi ystyr a pwrpas i'n bywydau ni. A'r tro diwetha,
wrth edrych ar Exodus a rhyddid, fe wnaethon ni glywed nid yn unig am pobl Israel yn cael rhyddid, ond am y rhyddid a'r arweiniad mae Duw yn cynnig i ni heddiw. Hynny yw, mae'r stori yma yn mynd â ni trwy hanes pobl Dduw, a weithiau mae'n neidio ymlaen blynyddoedd a blynyddoedd. A ar un olwg, ar ddiwedd y sesiwn dwytha, os ydyn ni'n edrych yn trefn amser, roedd pethau'n edrych ar ei fyny i bobl Israel. Oedden nhw'n cael dianc. Oedden nhw'n cael mynd yn ôl adre i wlad yr addewid, a pob dim yn edrych yn ffain. Ond wrth gwrs, nid rhyw ffilm Disney lle mae pawb yn byw yn hapus oedd bywyd pobl Israel. A ddim dyna ydy'n bywydau ni chwaith. Dim rhyw fyd happy ever after dyn ni'n byw yno fe, nag efe. Dyn ni'n gwybod hynny'n iawn o'n weithiau, dyn ni angen ein hatgoffa. A dyn ni angen ein hatgoffa o'r peth yn arbennig dyddi yma yng nghyd-destun y cyfryngau cymdeithasol. Dyn ni'n edrych ar tudalennau Facebook pawb arall a dyn ni'n gweud, waw, yn tydi bywydau nhw'n gret. Achos maen nhw wedi cael gwared o'r spots i gyd. A mae pawb yn gwenu'n ddel, mae'r filters di bob on. Dyn ni'n licio'r filters yn dydyn. A dyn ni'n meddwl fod bywydau pawb arall yn hyfryd. A wedyn dyn ni'n edrych ar yn bywydau ni, a dyn ni'n meddwl, hello, mae rhywbeth ar ongen o'n ni. Ond y reality yw, mae filters ydyn nhw. A dyn ni gyd yn gwynebu reality bywyd pobl. A dyna oedd bywyd real pobl Israel dros y canrifoedd. Be dyn ni'n gweld ydy cylchoedd o lwyddo a wedyn methu. I fyny a lawr. A dyna eich profiad chi a'n mhrofiad i. Nawr, fel o'n i'n gweud, yn ôl yn yr Exodus, oedden ni'n cael gweld nhw'n dod yn rhydd, ond mae yna flynyddoedd, mae yna gannoedd o flynyddoedd wedi pasio nawr, a dyn ni'n ail ymuno efo pobl Israel tua 600 o flynyddoedd cyn Crist. A maen nhw wedi cael eu concro eto, unwaith eto. Maen nhw wedi cael eu concro ar tro yma, maen nhw wedi cael eu cludo i Babylon, lle mae Irac nawr. Maen nhw ymhell o'i gwlad ei hunain yn Babylon. Oedd y gwaelod wedi disgyn allan o'i bywydau nhw. Pob dim cyfarwydd wedi mynd, Jerusalem a'r deml ymhell, oedden nhw ar goll. Gwyndewch ar y geiriau yma o Salm 137. Wrth afonydd Babylon, dyma ni'n eistedd ac yn wylo wrth gofio am Sion. Dyma ni'n hongian ein telynau ar y coed poplus yna. Roedd y pobl oedd yn ein dal ni'n gaeth eisiau i ni ganu, a'n poenydwyr yn ein piwsio i'w dyfyru. Canwch un o gyneuon Sion i ni. Sut allan ni ganu cyneuon ar arglwydd ar dir estron? Maen nhw mewn lle anodd. Maen nhw mewn lle dierth, maen nhw'n alltid go iawn. Nawr, yn i'r rhai o'na chi sydd ddigon hen, fedrwch chi ddim clywed geiriau'r salm yna heb feddwl am Boney M. Dwi'n gweld unrhyw un o dan rhyw 30 yn dweud, Boney M, Google it, yn ystod y 70au, By the Rivers of Babylon, big hit. Can bach neis. Ond, os dyn ni'n anwybyddu'r gan am yna bach, a meddwl am y geiriau, oedden nhw mewn lle anodd iawn. Grandwch ar grir galon. Sut allan ni ganu cyneuon yr arglwydd ar dir estron? Ac wrth ddeud hynny, chi'n gweld, maen nhw'n mynd â ni i ganol profiad sydd yn real i bob un ohono ni. Teimlad bod ni'n mhell o lle dylien ni fod. Bod pethau ddim fel y dylien nhw fod. Bod pethau anghyfarwydd o'n gwmpas ni. A dyn ni'n ysu am rhywbeth gwahanol. O'n i'n gwrando diwrnod o blaen ar y gan Lle Hoffwn Fod gan Al Lewis, ganwr hyfryd. A ni'n gwrando ar y geiriau yma. Gwelais i lawer wyneb gwag yn lliwio'r strydoedd, yr anrefn pyr sydd yn gyson gur ymysg y miloedd. O daw ddim cysur o wen dieithiaid sy'n rhy brysur,
A gwn yn awr bod yr amser pryn yn mynd yn segur, a wedyn mae'n canu dychwelyd yn ôl i lle hoffwn fod, gobeithio nad wyf llawer i hwyr. Mae'n ysu am rhywbeth, a mae'n meddwl bod y peth yna i'w gael adre. Mae eisiau mynd adre, mae'n lle diarth a mae eisiau mynd adre. A os dyn ni'n onest, dyn ni gyd yn ysu am rhywbeth fel yna. Falle bod gynnon ni ryw deimlad neu ryw sefyllfa lle dyn ni'n teimlo'n fodlon a dyn ni eisiau mynd yn ôl i hynny. Nawr, wrth gwrs, fel Cymru, dyn ni wedi gwneud diwydiant o'r peth bron iawn, so sôn am hiraeth drwy'r amser. A mae yna gyneuon di sgwennu amdano fe. Dyn ni'n hiraethu am rhywbeth arall. Ond y gwir yw, mae yna ryw ddehea dwfn ym mhob un ohono ni i brofi rhywbeth gwahanol, i brofi rhywbeth gwell. Ryw deimlad bod y byd fel y gymau ddim fel y dyliau fe fod. A mae'r teimlad hynny wrth wraidd pwy ydyn ni. A weithiau, dyn ni'n cael rhyw flas o rhywbeth. Mae'n rhywbeth yn digwydd. Falle bod chi'n gallu meddwl nawr adre neu yma am ryw ddigwyddiad, ryw le, ryw amser pan byddwch chi efo rhyw bobl, pan byddwch chi'n teimlo, mae yna rhywbeth da yn fan hyn. Ond ni'n trio meddwl am enghraifftau. Un dwi'n cofio, dwi'n cofio oedden ni wedi bod ymhell fel teulu ar yn gwyliau rhyw dro, a gyrru adre yn y car a hithen dywyll. A be dwi'n cofio amdano fe ydy, o'n i'n gyrru, a o'n i'n hollol effro, oedd Lowri'n cysgu ar y chwith, a'r 3 o'r hogiau i gyd yn reit fach, yn cysgu ar y set gefn, a chi'n gwybod, rhyw edrych a meddwl, mae hwn yn iawn. Dwi'n licio bod yn fan hyn. Ryw deimlad, a falle bod eich sefyllfa chi wahanol, falle bod chi'n gallu meddwl am ryw adeg dych chi wedi bod yn teulu, neu ryw le, ryw olygfa, lle dych chi'n teimlo, mae'r byd fel y dyliau fe fod. A dyn ni gyd yn profi hynny. Ryw deimlad o sut mae pethau i fod. A dwi wrth y modd, dwi'n mynd i roi dyfyniad i chi nawr gan yr awdur C.S. Lewis, achos mae'n disgrifio y profiadau yma. A dyn ni gyd yn gallu meddwl am brofiadau fel hyn. A gwrandwch ar y dyfyniad yna. Yn sôn am y profiadau yma dyn ni'n cael, y profiadau hyfryd yma. Mae'r pethau hynny, yr hyfrytwch, yr atgof, yn ddarluniau o be rydym eisiau go iawn. Ond nid dyna yw'r peth go iawn. A gwrandwch ar hwn. Nid ydynt yn ddim mwy nag arogl blodyn nad ydym wedi cael hyd iddo. Atsain can nad ydym wedi ei glywed. A newyddion o wlad na fiom ni ynddo erioed. Ond y profiadau bach, maen nhw'n rhyw gipolwg i ni bod yna rhywbeth gwell, rhywbeth arall i gael yn rhywle. A mae hynna, yr dyfyniad na gan C.S. Lewis, dwi'n meddwl, yn ddisgrifiad gwych o'r teimlad na dyn ni'n cael, fod pethau ddim yn iawn fel y gymau nhw, a bod yna rhywbeth arall i'w gael, ond bod yna rhywbeth arall na allan o'n gafel ni. Dyn ni'n methu cygafel yna fe. Mae'n ddisgrifiad o sut beth ydy teimlo'n alltid. Un o'r problemau efo'r profiadau da yna yw bod nhw ddim yn para, ynddo fe. Maen nhw gynno ni am gyfnod a wedyn maen nhw wedi mynd. A weithiau maen nhw'n mynd yn wrth i diflastod bywyd llethu ni. A weithiau maen nhw'n mynd mewn rhyw storom enfawr fel wnaethon ni glywed, fel dyn ni'n clywed yn y fideo tystiolaeth sy'n rhan o'r gyfres gan Megan. Lle mae popeth cyfarwydd a diogel yn cael ei sgubo i ffwrdd. Ond dyna'n profiad ni. Mae'n cael ei grynhoi hefyd yn un o'r cyneuon dyn ni'n canu yn yr oed fawon. Yn bos ydych chi wedi sylwyr i oed ar y gan bendigedig wyt. Mae'r gan yn deud bendigedig wyt pan mae'r haul yn tywynnu'n braf ac mae'r byd fel y dyliau i fod bendigedig wyt. Ond mae'r pennill yn mynd ymlaen. Ac mae'n cydnabod hefyd bod hi ddim fel yna drwy'r amser. Mae'n deud bendigedig wyt pan mae'r dioddau a'r baich yn drwm fod poen yn yr offrwm hwn bendigedig wyt. Mae'r gan yn ein atgoffa ni bod y byd ddim fel y dyliau i fod.
A mae hynny'n brofiad real. Mae'n brofiad real iawn yn yn hoes ni. Mae gorbryder yn broblem yn yn hoes ni'n dydy. Mae'n brofiad cyfarwydd iawn. Ond ni'n darllen rhyw ystadegyn yn deud mae'n debyg yn y gwledydd mwyaf cyfoethog bod tua 9% o bobl yn profi gorbryder ar rhyw adeg yn ystod eu hoes. Yn rhyfedd iawn, mae'r ffigwr yn is am bobl sy'n byw mewn gwledydd tlawd a gewch chi feddwl am hwnna eich hun rhyw dro. Ond dyn ni gyd yn ymwybodol o bryder yn hoes ni a dyn ni newydd fod drwy gyfnod lle mae'n hoes ni a'n amser ni wedi mynd yn fwy ansicr, lle dyn ni ddim wedi medru teimlo yn gyfforddus a diogel. Ond chi'n gweld be mae hwn yn dangos i ni yw bod yna ryw ysfa yno ni i brofi rhywbeth gwahanol, i brofi heddwch dwfn hyd yn oed yng nghanol pethau anodd fel stormydd bywyd. A mae'r Beibl yn dangos i ni bod yna newyddion da ar gael hyd yn oed mewn sefyllfaoedd anodd. A dyn ni am edrych ar 3 peth gyda'n gilydd. Yn gyntaf, dyn ni am edrych ar heddwch neu shalom. Yn ail, dyn ni'n mynd i edrych ar gwmni ac ystyr, ac yn olaf, yn drydydd, dyn ni'n edrych ar gobaith. A gweld sut mae reina medru bod o help i ni o ddydd i ddydd. Yr un cyntaf, heddwch neu shalom. Nid heddwch rhag stormydd, ond heddwch yng nghanol stormydd bywyd. Dwi wedi defnyddio'r gair Hebraeg yn barod, dyn ni'n gyfarwydd, dyn ni wedi clywed y gair y gair shalom yna. A mae'r gair shalom yna yn golygu mwy na just heddwch. Mae'n air sy'n ymddangos rhyw 400 o weithiau yn y Beibl ac mae'n air cyfoethog iawn sy'n golygu llawer o bethau. Mae'n golygu heddwch, ond mae'n golygu harmoni, cyfanrwydd, cyflawnder, ffyniant, lles, llonyddwch. A mae'r Beibl yn sôn am y shalom yma yng nghanol reality stormydd bywyd, fel mae'n cael ei ddisgrifio yn Philippiaid pennod 4. Yr heddwch perffaith mae Duw yn ei roi, y daioni sydd y tu hwnt i bob dychymyg, yn gwarchod eich calonnau a'ch meddyliau wrth i chi ddilyn y Meseia Iesu. A dyn ni'n gweld hynny yn y Beibl yn hanes pobl Dduw. Dyn ni'n gweld yn hanes Daniel. Daniel, wrth gwrs, yn un arall a brofodd alltudiaeth go iawn. Oedd e'n ymhell iawn o'i wlad, o'i gartre, fel rhan o'r geithglyd yn Babylon. Ond mae bywyd Daniel yn batrwm i ni ddilyn, achos mae'n profi heddwch a nerth Duw yn ei fywyd tra roedd e'n alltud. Dim dianc o'r alltudiaeth. Oedd e dal yn alltud, ond mae'n profi heddwch a nerth Duw tra roedd e'n alltud. A sut nath e ymateb i hynny? Nath e ddim cilio, nath e ddim cuddio, nath e ddim cyfaddawdi. Ond ymrwymo'n llwyr i Dduw. A mae'n ddiddorol gweithio o blaid yr ymerodraeth oedd i mynd ag o'i wlad i hun. Nath e wneud yn union fel dywedodd Jeremia. Gweithiwch dros heddwch a llwyddiant y ddinas lle dwi wedi mynd â chi'n gaeth. Gweddiwch ar yr arglwydd drosti ei llwyddiant hi fydd eich llwyddiant chi. A dyna yw profiad pobl Dduw mewn trafferthion. Mae Eseia 43 yn sôn pan oedd pobl Dduw yn wynebu caethiwed ac yn ansicr iawn, a dyma neges Duw iddyn nhw. Paid bod ag ofn. Dwi wedi dy ollwng di'n rhydd, dwi wedi dy alw di wrth dy enw, fi pia ti. Pan fyddi di'n mynd drwy llifogydd, bydda i gyda ti, neu drwy afonydd, fydda nhw ddim yn dy gario di ffwrdd, wrth i ti gerdded drwy dan, fyddi di'n cael dim niwed, fydd y fflamau ddim yn dy losgi di. Ond sylwch be mae'n deud. Ydy e'n deud fydd na ddim tân? Nag di. Ydy e'n deud fydd na ddim llifogydd? Nag di. Ond mae'n deud, bydda i gyda ti.
mae'r heddwch y shalom yna gyda ni. Presenoldeb Duw gyda ni yng nghanol y pethau yna. Dyna oedd y pwynt gyntaf, heddwch shalom. Yr ail un ydy cwmni ac ystyr yn y stormydd. Be sy'n dod â heddwch i ni? Oedd pobl Israel yn edrych ymlaen i gymryd adre. Roedden nhw'n mhell o'i gwlad. Ond os dyn ni'n darllen i ymlaen, darllen i hanes nhw ymhellach, dyn ni'n gweld mae'r ateb yn y pen draw, ond nid datrys be oedden nhw'n gweld o'i blaenau nhw. Y reality yw, pan gafwyd yr ateb, pan gethon nhw fynd yn ôl, oedd y ddinas ddim fel oedden nhw'n disgwyl. Oedd pob dim ddim yn iawn. Oedd angen gwneud gwaith adfer mawr am y hanes Nehemia yn sôn am hynny. Be oedd angen ar bobl Dduw pam yn alltid? A beth sydd angen yno chi a fi pan dyn ni'n teimlo'n alltid a chwythig, bod pethau ddim fel y dylien nhw fod? A'r ateb yw, heddwch Duw, ei shalom ef, cwmni. A'r cwmni hynny yn rhoi ystyr i ni. Dwi'n yn gwybod os ydych chi wedi clywed y gan bendithion gan berson ar enw Laura Story, ond yn y gan yma, mae hi'n trio gwneud synwyr allan o sefyllfa anodd. Oedd ei gŵr hi yn wael iawn. Ac yn y gan, mae'n canu am ei dymuniadau hi. A mae'n sôn bod hi eisiau cysur i'm teulu, diogelwch yn y nos, iechyd a llewyrch. Ond nid dyna ei phrofiad hi. Roedd hi'n ei chael ei hun yng nghanol profiad ofnadwy, ac mae'r gan yn mynd ymlaen. A dyma'r geiriau. Os trwy dreialon daw dyfendith, os trwy ein dagrau daw a chad, beth os mae dyna beth sy'n gorfod bod i brofith gwmni di? Rywsut, yng nghanol y storm, mae yna ystyr i'w gael, nid yn gymaint o esbonio pam bod rhywbeth wedi digwydd, ac mae'n ddigon naturiol i ni ofyn pam. Ond mae'r fendith i'w gael o brofi cwmni Duw. Yr ateb i deimlo'n alltid yw nid lle ydy ni yn gorfforol, nid yn hamgylchiadau ni, ond gyda pwy ydy ni. Dyna'r ateb i'n alltudiaeth ni. Yn hytrach na meddwl am fynd adre i Jerusalem, falle y dyliau pobl Israel fod wedi bod yn ceisio cwmni Duw lle oedden nhw. Efallai yn hytrach na canu can boni ddylen nhw wedi meddwl am gan gwahanol. Ddylen nhw wedi meddwl falle, cyn i hamser nhw falle, meini'r gwilym. Dos unman yn debyg i gartre. Dych chi wedi clywed y geiriau yna? Dos unman yn debyg i adre. A wedyn mae'r lein yn dod, ond mae adran debyg iawn i chdi. Meddyliwch am hynny yng nghyd-destun ni fel pobl Dduw. Ni fel pobl yma Duw yn ei bendithio nhw. Os dyn ni'n deall mae'r chdi yna ydy'r arglwydd, yna cwmni Duw sydd angen arno ni. Ddim mynd adre i ryw le lle dyn ni'n meddwl fod pob dim yn iawn, ond profi cwmni Duw lle oedden nhw oedd ei angen arno nhw. A dyna beth sy'n angen arno chi a fi? Nid dianc, ond cael ystyr a heddwch shalom go iawn trwy brofi cwmni Duw nawr. Dyn ni'n gyfarwydd iawn am gymeriadau eraill brofodd alltudiaeth. Dyn ni'n gyfarwydd iawn a Siadrach, Mesach ac Abednego. Chi'n gofio yn gwrthod plygu ac yn cael ei lluchio i'r ffwrnes. A'r brenin yn ei herio nhw, a nhw'n deud wrth y brenin, hyd yn oed os di Duw ddim yn hachub ni, dyn ni'n mynd i fod yn ffyddlon. Be brofo nhw? Cwmni Duw. 3 oedd yn y ffwrnes, ond siap 4 oedd i'w gweld yn y ffwrnes. Achos oedd Duw wedi dod atyn nhw i fynd gyda nhw yn llythrenol drwy y fflamau. Dyna oedd yr ail bwynt, cwmni ag ystyr. A'r trydydd pwynt ydy gobaith. Mae'n debyg tasech chi a fi wedi gofyn i bobl Israel ar y pryd, be oedd ei gobaith nhw? Falle mae ymateb cyntaf nhw fydde, pa obaith? Dyn ni'n styc. Dyn ni filltiroedd o lle dyn ni fod.
pa obaith. A wedyn, tysach chi di holi mhellach, falle oedden nhw wedi deud, wel, yn gobaith ni wedi cael mynd adre. Ac wrth gwrs, oedden nhw wedi cael proffwydoliaeth Jeremia yn hytrach, oedd yn deud, mae am 70 mlynedd y bydde hynny yn para. Ond fel dwi wedi deud, ai dyna'i gobeith nhw go iawn? Cofiwch am eu hanes nhw, fe ddath yr alltudiaeth i ben, ac fe ddaeth pobl Israel yn ôl i'w gwlad, ond oedd hi ddim yn happy efo'r affder nag oedd. Oedd na lanast. Oedd y ddinas ar chwal, roedd y deml yn llanast, a roedd blynyddoedd o'i waith nhw o'i blaenau nhw yn adfer a chodi pethau, a roedd yna rhaniadau yn eu plith nhw pan eithon nhw nôl. Felly nid mynd adre fel y cyfryw oedd ei gobaith nhw. Ond oedd Duw yn gadael i bobl yn siomedig? Yn ddiobaith? Na. Achos efo'n gilydd nawr yn y gyfres yma, dyn ni'n edrych ar stori fawr y Beibl. Ac yn stori fawr y Beibl, roedd Duw yn addo ateb. Fe addawodd Duw y bydde un yn dod i sefydlu teyrnas wahanol, teyrnas arbennig. Gwrandwch ar broffwydoliaeth allan o lyfr Daniel. Fydd y deyrnas yma byth yn cael ei choncro a'i chymryd drosodd gan bobl eraill. Bydd yn chwalu'r teyrnasoedd eraill ac yn dod â nhw i ben. Ond bydd y deyrnas hon yn aros am byth. Angen Israel, ac angen chi a fi oedd nid y deml, ond arglwydd y deml. Ond mae hynny'n medru teimlo'n bell y tu hwnt i'n gafel ni ac yn anodd i gyrraedd. Ond gobaith Israel a'n gobaith ni oedd un a fyddai yn dod. I fyw, marw ac i atgyfodi. A dyna wnaeth e. Dyna wnaeth yr arglwydd Iesu dod, byw yn ein plith ni, marw trysto ni, atgyfodi trysto ni. Dod a rhwygo llen y deml. Dod â presenoldeb Duw allan o'r deml at ei bobl. Yr ateb i'n teimlad ni o'r alltudiaeth yna, y chwythdod yma, y teimlad yma fod pethau ddim yn iawn, yw fod Duw yn dod ato ni i gynnig cartref go iawn i ni, ond dydy'r cartre yna ddim mewn lle, ond mae gyda ni. Achos mae Duw yn sôn am ddod i fyw yn ein calonnau ni. Yr un a ddaeth yn Emmanuel. Ac ystyr hwnnw di mae Duw gyda ni yn stormydd bywyd, gyda ni yn reality diflas bywyd o ddydd i ddydd, gyda ni yn cynnig heddwch neu shalom i ni. Ydyn ni yn teimlo rhyw chwythdod neu alltudiaeth mewn deimlad cyffredin yn ein byd ni heddiw. Teimlad dofn fod pethau ddim fel y dylien nhw fod. Fe alle fod yn deimlad byw iawn achos rhyw sefyllfa dyn ni'n ei wynebu ar hyn o bryd. Wel, neges fawr y Beibl i ni heddiw yw, os ydyn ni yn profi'r math yna o alltudiaeth, yr hyn dyn ni angen yw, i ddyfynnu'r llythyr at y Philippiaid, yr heddwch perffaith mae Duw yn ei roi. Yr ystyr hynny sy'n dod i ni wrth i ni gael cwmni Duw yng nghanol reality bywyd a'r gobaith sydd ddim ond ar gael i ni yn Iesu. Y Meseia yr oedd pobl Israel yn edrych mlaen at ei ddod. A medrwn ni nid yn unig ddarllen amdano fe. Medrwn ni nid yn unig ei glywed e, ond medrwn ni ei brofi a'i ddilyn e heddiw. Dewch i weddio. O Dduw ein tad, rwy ti'n yn nabod ni,
Wyt ti'n gwybod am teimladau cymysg sydd yn calonnau ni'n aml? Wyt ti'n gwybod am yr anesmwythyd yna, a'r chwythdod yna dyn ni'n ei deimlo weithiau? Arglwydd, helpa ni weld, mae yno ti mae'r ateb i hynna. Helpa ni weld, Arglwydd, bod yna heddwch i'w gael ar ein cyfer ni. Yn profi dy gwmni di, oherwydd y gobaith yna, rwy ti'n cynnig i ni yn Iesu. Arglwydd, helpa ni fod yn agored gyda ti, ond helpa ni fod yn agored i ti hefyd. Dysga ni a helpa ni fyw, Arglwydd, mwyn dy enw. Amen. Mae rhywbeth yn cnoi. Dyw pethau ddim fel y dylia nhw fod. Dwi'n hiraethu am rhywbeth, ond dwi'n yn siŵr beth. Syched na fedra i ei fodloni. Uchelgais na fedra i ei gyrraedd. Cosi na fedra i ei grafu. Awydd na fedra i ei gael. Yn teimlo mod i ddim adra. Ddim adre go iawn. Ddim adre lle dwi'n hollol saff. Ddim adre lle dwi'n cael bod yn fi. Ddim adre lle dwi'n yn gorfod ffalsio. Ond beth ydy e? Pellter? Gelyniaeth? Ymddieithrwch? Wel ia hynny. A mwy. Llawer mwy. Chwythdod, anesmwythyd, ansicrwydd, ofn. Ond mae'r gair yn dweud, yng nghanol hynny i gyd, mae lle i fi, teyrnas i fi, cartref i fi, heddwch i fi, shalom gyda ti. Amazing, diolch. Ydych chi eisiau sefyll i ganu am daioni yn Duw ni? Beth garaf i o'r Dyw drigar byth yn methu trwy nyddiau oll rwy'n ddiogel yn dy law o'r eiliad pan rwy'n deffro nes i'm rhoi fy mhen i lawr pe gana fi ymddaioni Rwyf wedi byw yn aioni fy nyw. Ar hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon. Ar hyd
ti